Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры репертуары сӕйрагдӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр спектакльтӕ сӕ иу Ниарӕджы кадӕг ӕвдыст ӕрцӕудзӕн фарастӕм майы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны. Йӕ ӕвӕрӕг режиссер, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг Дзуццаты Тамерлан куыд банысан кодта, афтӕмӕй спектакль сӕвӕрын рагӕй фӕнд кодтой, фӕлӕ премьерӕ фӕраздӕр кодтой Уӕлахизы боны цытӕн. Равдисыстӕнӕй кусы бон мах хъуамӕ алкӕй дӕр ссарӕм. Куыд фӕзӕгъынц, ничи ферох, низ ферох и. Ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ хӕслӕвӕрд бахӕссӕм. Мӕнӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕст кӕй фӕци, ай ном ссарынӕн. Ӕмӕ мах дӕр арӕм не спектаклӕн, чидӕриддӕр уыцы хӕстӕй нӕ рыздӕхти, ӕмӕ мӕнӕ нӕ лӕппутӕ азтӕккӕ чи хӕссы, уыцы хӕстӕ дӕр чи нӕ рыздӕхти, уыдон номджын мах арӕм. Спектаклы мидис зынгонд у алкӕмӕн дӕр. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты хъысмӕты драмон истори, кӕцытӕ фӕцыдысты хӕстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ нал рыздӕхтысты. Ӕфсымӕрты ӕмӕ чындзыты ролтӕ ӕххӕст кӕнынц университеты актерон курсы студенттӕ. Спектаклы сӕйраг рол, ӕдзард ӕфсымӕрты мад Тъасойы рол ӕххӕст кӕны нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Гӕджиты Инга. Цӕут мын дардмӕ тӕссаг балцы. Цы уын зӕгъ, рӕст фӕндаг. Ӕмӕ-иу гас хӕдзар фӕстӕмӕ Цӕугӕут. Афтӕ нӕ. Заргӕйӕ, уӕ фыд-иу дард балцы куы цыд, уӕд-иу заргӕйӕ ацыд. Заргӕ. Хорз гыцци, заргӕ. Заргӕ. Спектакль хъазыди Галанты Люда ӕмӕ комарди фӕстӕ мах нал хъазыдыстӕм, фӕлӕ уӕд дӕр ныхас радтам, цӕмӕй ӕз спектакль баззайа театрӕн репертуары. Мӕ Галанты Люда уӕд фӕзӕхсыди афтӕ, мӕ фӕстӕ та мӕ Гӕджиты Инга ахъазӕд. Мӕ иу чысыл рӕстӕг нӕм нӕ равдӕлди, фӕлӕ ерын мӕнӕ фембӕлдыстӕм. Фӕстаг хатт ныййарӕджы кадӕг ӕвӕрд ӕрцыд 2015 азы, театрмӕ рӕстӕгмӕ профцӕдисы бӕстыхайы куы уыд, уӕд. Спектакль нӕ театрдзаутӕн уарзон кӕй у, уый хынцгӕ, культурӕйы министрады ӕмӕ драмон театры разамынад бацархайдтой спектакль уарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Министр хӕслӕвӕрд радта Зӕгъойты Рада, уымӕ мӕнӕ ацы бонтӕм саразӕм, сындизӕм кӕнӕм ногӕй, ома среконструкци кӕнӕм ӕмӕ ногӕй равдисӕм адӕмӕн. Спектакль нӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ репертуары, уымӕн ма куыд фӕзӕгъынц, баззади куыд классикон пьесӕ, куыд классикон спектакль, ӕмӕ мах хъазыстӕм алхатт дӕр нӕ репертуары ӕмӕ ӕвдисыстӕм адӕмӕн. Спектаклы режиссер куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныййарӕджы кадӕг театры сценӕйыл равдисдзысты фарастӕм ӕмӕ ӕртындӕсӕм майы. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон.